Coming. Good morning, ma'am. Good morning, good morning. Ahise ne? Acha, ahise na? Hoi. Acha, acha, bohibi, bohibi. Acha, Mister Wangloi, aji morning call kora to apni ase? Hoi, hoi, ami ase, ma'am. Acha, acha, thik ase. To, maiki to aha nai? Hoi, maiki bi etia ahibole ase. Acha. To, tai bi ahibole ase. Aro bishi khushi, apni bi pa karne. Acha, hoi, hoi. Moi bi ekta kam te olabo thakishe, meeting to hoile bi apni la problem share kura huni na, ami bi rukhi jaishe. Ki ki hoishe? Ki problem hoishile? Aji morning apni ke kotha kura to maiki moi jun major te olop jhamala hoishe. Acha. Etu karne aji tai bi ahi jabo etia. Etu karne moi bi pongji na ase. Acha. To ami khan discussing to hoile to maiki aha piche te ami khan discussing kuri kena jabo de. Thik ase. Maiki ke rukhibo na. Thik ase, ma'am. Acha. Yes, please come. Ma'am, ahise ne? Ahise na? Acha, acha, acha. Thik ase, bhal na? Hoi. Acha. Please, bohibi na, ahibi na, bohibi. Thank you, ma'am. Acha. Thik ase. Ki hoishile aji morning? Ki discussing kuribole ase? Tai sob jani na ase. Ghor bai sob koi na ase moikhan. Etu etia tai etu sign hi kuribole ase. Acha, acha, acha. Aro tumi bi moi ba koa nishina namanibo bole. La, etu sign kuribi. Excuse me, sir. Rukhibi na ekbar. Ki ki hoile bi kotha khan kuri kena, milai kena kurile bhal ase nohoi, sister? Tai sob jani na ase. Ghor bai sob koi na ase. Acha. To hoile bi ami khan discuss kuri kena kurile bhal ase, enaka nokurile. Sir, apni bi kile iman taratari sign kuri di ase? Ma'am to jai ase. Aya, sir. Apni to etia laga kitab te iman property aru iman crore laga claim kuri kena ase to. Apni ki karne andas te enaka eku bhabna nokuri na kile sign kuri loa? Ki hoishe na? Ekbar kobole paribo? Ki wajah ase? Reason to, aki la reason to ki ase bole enaka ase ki, ami laga family te baba bi nai, baba bi murise. To ama moi jun buini khan ase, etu major te chokra moi ekla ase. Ama iman morom kuri kena ami ke pali kena, ami ke morom kuri chutu pra dangor tak morom kuri kena ania moi laga ama ase. To ama to aji yate maiki, Isor morom pra maiki paise, pai kena maiki iman thakise ekilote. Takha to ki ase? Aji ami morom kuri thaka ama logote tai ki koise? Ama to bosti te pathai dibo koise. Ama to bosti pathabo. Nohile ama yate thakisile, moi jun logote thakise koile to tai to alag hobo. Ama thakila to alag hobo. Ama pathai dibi koise. Etu ami to khushi pa nai. Ami to mon khushi pa nai etu to. Ama dangor ase na, tai dangor ase. Etu nisina ami ama ke to bosti te pathai dibole mon nai, moi logot rakhibo mon. Etu ra maiki laga decision. Tai ama ke thakise koile to duijon alag te jai kena bhara te hoile bi bohibo ena koise. Hoi, age te ma'am apni para koa laga bi thik ase. Dhon daulat, toka poisa, aro crore, alag alag etu thaka la to hoi, apni para koa bi hosa ase. Hoile bi etu para bi sobse to ama laga morom bi bishi dangor ase de. Ama laga morom bi dangor bishi ase. Etu para moi jun laga family tu hodai etu jhamala olai thaki ghor te jhagara hoi thaki etu ama nimite. Etu karne maiki ami ke koise, etu ama ke patha nai koile to alag hobo, moi jun to aji to sign kuri lage koina koa nimite ami bi napara karne ama hi dangor ase to, ama laga morom hi dangor ase to koina ami bi enaka bhabi kena ama hi dangor ase koina etu sign dia ase. Ki ami khan jiban bhal thakise koile to aha laga din te ki jiban bhal hi thakile to ami khan ke poisa toka crore bi pabo, kile napabo? Aro Isor ichha hoise koile ki jane, enaka hi bhal kam kuri thakile to maiki bi Isor jana laga aro bhal maiki pabo. Etu para ami duijun bi etu nimite jhamala olai na aji etu sign to etu karne moi sign di dia ase na. Isor hi ami khan ke ichha hoise koile to maiki bi bhal, property bi bhal pabo de. Etu bi khushi ekta ase. Hoile bi etu para khushi tu ki ase koile to ama laga morom, ama laga khushi, ama nishina tu tai dui bar to ek bar haraise koile tu dui bar to ama tai nishina tu napabo. Etu hi ase. Sir, apni koa to hosa kotha koise. Moi bi ama nai. Thank you, sir. Sir, hosa ase. Prarthana kuri kene moikhan thakibo.